Ssuter lbaraka si Sidi Ṛebbi, sers-iyi-d abernus n lbaraka. Xaṭer ddeɛwessu daɣen, c'est un manteau. Akken i s-yeqqar di le psaume 109:18, yenna-yas, rsan ddeɛwessu am ubernus, neɣ sers-asen ddeɛwessu am ubernus. Tella yiwet, ḥkiɣ-awen-tt-id akka, déjà akka. Tella yiwet la sœur akka kini, waḥed 5 ans akka deffir. Ulac acu tt-ixuṣṣ. Tlul dagi, teɣra dagi, txeddem, zeɛma ingénieur neɣ acu txeddem, bien, kullec bien. Tmeẓẓi, tezyen, tesɛa axxam, tesɛa takeṛṛust, tesɛa kullec. Tudert-is ur tettḥerrik ara. Anda teẓẓa ulac. Tenna-k lɣaci, tenna-k ay tteddumun din akk meɛna ur tezwaǧeɣ ara, ay txeṭṭben akk meɛna ur tezwaǧeɣ ara. Tudert-iw tugi ad tḥerrek, qqim kan da. Après nettẓalla. Nettẓalla akked Zuhra akked. Yiwet tikkelt dɣa nettẓalla akkagi, nẓul fell-as, nenna-as: "A Sidi Ṛebbi, taqcict-agi err-itt visible. Atta visible, err-itt visible." Umbeɛd yiwwas, yiwet tikkelt texdem akka, tesɛa ccɣel, telsa abernus n ddeɛwessu, sselsen-as abernus n ddeɛwessu. Yiwet tikkelt texdem akka, tenna-k, bɣiɣ ad wen-fkeɣ, sɛiɣ ameṭreḥ, acki-t akka, wwiɣ-t-id cadeau, umkan flani, i tmurt nniḍen, bɣiɣ ad wen-t-fkeɣ cadeau, tefka-t nekk akked Zuhra. Tenna-k ur t-ssexdameɣ ara aṭas, aṭas, yecbeḥ, Philippines, neɣ anda akken i d-. Laṣet. Ur gganeɣ ara deg yiḍ. Ma ṭṭseɣ sufella, am neɣ tura les grillades. Les grillades ad ddawar kan, ad tettaya kan, ad tettaya kan, ad tkemmel, ad tettaya kan, ad tettaya kan. Mbeɛd acu-t yiḍes-agi? Ad ṭṭseɣ, ad tkemmel, qerḥen-iyi iberdan-iw, qerḥen iḍarren-iw, kullec iqerḥ-iyi. Dɣa kkreɣ-d kan ṣṣbeḥ, nɛas wwiɣ-d la visseuse, dévissiɣ, ssufɣeɣ-d trottoir, pct, wwin. Dɣa tusa-d, nɛas ur tcekkeɛ ara, akka ddunit-inem iruḥ à la déchetterie. Amenti, ccher après, tezweǧ. Ccher après, tezweǧ. Nettẓalla akken ad tt-yerr Ṛebbi visible, umbeɛd tpropose-d ameṭreḥ-agi, finalement, akk problème-is akk d ameṭreḥ-nni. Ttilin les échecs i tudert-nneɣ. Win ara yelsen amanteau-agi n ddeɛwessu, il est condamné à l'échec. Ayen yexdem yettṛebbi ara. Xdem les demandes neɣ ur xdem ara, xdem, ad txedmeḍ lettre de motivation, des pages neɣ ulac. Mais Sidi Ṛebbi, aṭas les efforts, mais ulac les résultats. Sidi Ṛebbi ad ibeddel taswiɛt s yisem n Yasuɛ. Akka wen-d-nniɣ, la bénédiction, la bénédiction yelha ma nettubarek, meɛna c'est vrai ad tettaẓ ar zdat, meɛna tesɛa double fil, ma iburek-ik Ṛebbi, llan kra ḥemmlen-k ad ddun yid-k, ad ttubarken yid-k, ad ẓẓallen yid-k, ad tbeddel tudert-nsen et tout, nini daɣen ad ilin d lbaraka i wiyaḍ, akka d nekkni i k-iḥemmlen, lbaraka-nni ad sen-tili d lbaraka, ad sen-tili d abeddel, ad sen-tili d tudert, ad sen-tili d ḥellu, ad sen-tili d anerni, d aseǧhed, ad ftin. Meɛna akka d nekk ikerhen, lbaraka-nni-inek daɣen ad sen-tuɣal d ugur. Ad sen-tuɣal d lehlak, ad d-sin ad k-ttumpiccin, akken ixdem Abimalek, ini-as bezzaf, bezzaf tǧehdeḍ, bezzaf tettubarkeḍ, ruḥ-iyi akkin syagi. Teẓram agdud n wat Isṛayil ffɣen-d si Maṣer, Ṛebbi iburek-iten, issufeɣ-iten-id si Maṣer, Musa, les miracles, ifteḥ lebḥer azeggaɣ, la manne tettrusu deg igenni s lmanna akk-nni. Meɛna, ataya yusa-d Balak, tessnem Balak akked Balaam, Balaam? Balak iruḥ ar Buɛlam. Qqaren-as Belɛam, mi nekk s teqbaylit qqaren-as Buɛlam, d acu tettuɣ ara. Iruḥ ar ɣur-s, yenna-as: "Keččini d aqeddac n Ṛebbi", netta c'est un devin, d yiwen yettẓuru, ixeddem. Yenna-as: "Keččini kra n win ara tewteḍ s ddeɛwessu, ad tḥerzeḍ." Alors, agdud-agi-ni i d-yeffɣen akka si Maṣer, iǧehd mliḥ. Nesla acu yexdem akk Ṛebbi i tudert-nsen. Ifteḥ lebḥer azeggaɣ, igduden akk ad ttergigin zdat-s. Ansa iɛedda, yella-as am ujrad. Illa Ṛebbi yid-sen, ansa ɛeddan am ujrad ad snegren kullec, ayen akk n cciṭan ad snegren. Yenna-as: "Ṛwaḥ, nɛel-iten i wakken ad iban akken." Iṛuḥ-d Balaam. Tikkelt tamezwarut, yenna-as: "Xaṭi, ur ttedduɣ ara." Yenna-as: "Lukan ay iyi-teɣluḍ, ur ttedduɣ ara." Après, yuɣal tikkelt nniḍen, yewwi-d akk imdanen yesɛan azal, yesɛan amkan, i wakken ad t-ḥellen, rnan wwin-as-d aṭas n ddheb d lfeṭṭa, akken iwala akk akken. Bɣan-as rǧu kan ad ciwreɣ Ṛebbi, iruḥ ixdem iseflawen, iṭṭes yurga, yenna-yas Ṛebbi, ruḥ, axaṭer tikkelt tamezwarut, yenna-yas ur ttruḥu ara. Tikkelt tis snat, yenna-yas ur ttruḥu ara. Mi insistin, iwala akk akken, yuɣal tikkelt tis snat, yenna-yas rǧu ad ssutreɣ i Ṛebbi. Après, Ṛebbi iwala belli ṣafi yebɣa ad iruḥ, axaṭer nniɣ-ak-d ur ttruḥu ara. Tɛawdeḍ tessutreḍ-iyi-d, nniɣ-ak-d ur ttruḥu ara. Tikkelt tis tlata tessutreḍ-iyi-d, ṣafi tebɣiḍ ad truḥeḍ, ini-as ruḥ. Iruḥ, ad nwali ṭṭrad acu ara yexdem. Dɣa iruḥ. Déjà tikkelt tamezwarut yerkeb taɣyult-is, ileḥḥu, taɣyult-nni-ines ad tettbeddil abrid, ad tekkat. Uɣal-d akkagi, dɣa nettat ad tettkemmil netta, dɣa tenṭeq-d, tenna-as, i tura kečč, taɣyult-nni tenṭeq-d. I tura kečč, imi i d-tekkreḍ akkagi, ayɣer, acu k-xedmeɣ? Yaxi ttaɣeɣ-ak awal. Kul ass ttaɣeɣ-ak awal, acu d lesnin ayagi tettarkabeḍ, ttawiɣ kan i ɣer tebɣiḍ, ttaɣeɣ-ak awal, ass-agi-ni, ad tbeddileɣ abrid ay d-tekkreḍ. Tenna-as, ur twalaḍ ara lmelk-agi d-ibedden zdat-neɣ? Taɣyult-nni twala lmelk ibedd-d zdat ssif, netta ur t-iwala ara. Ayɣer? Sderɣlen-as s idrimen, ukli, sderɣlen-as allen-is. Quand même akken ikemmel, Ṛebbi yenna-as, ur ttruḥu ara, ur ttruḥu ara, ibedd lmelk zdat-s, quand même iruḥ. Après, yewweḍ ɣer Balak, yenna-as, acu ara nexdem tura? Yenna-as, yan, tiɣilt-in ad nefk iseflawen, ad sen-nceggeɛ syenna ddeɛwessu. Ccɣel d limisin. D ami wen-d-nniɣ awal, d awal. Ma nettẓalla, ad nessutur lbaraka, d la bombe atomique. I lkun n cciṭan, bien sûr. Meɛna dagi ad s-iqqar, ya ɣas ad nceggeɛ ddeɛwessu, ad nceggeɛ les missiles n ddeɛwessu. Yenna-ak, ulin ar yiwet n tiɣilt, ikumaṣa, yebɣa ad iwet ad t-iwet s ddeɛwessu, meɛna aqemmuc-is yettenṭaq-d s lbaraka. Alléluia. Alléluia. Dɣa yenna-as, ssawleɣ-ak-d i wakken ad tent-neɛleḍ, ad tent-tettbarakeḍ. Dɣa yenna-as, dagi d-yerra Ṛebbi-agi. Yenna-as, yan ad nbeddel tiɣilt, ruḥen beddlen tiɣilt. Yenna-as, ad d-nwali kan ciṭuḥ, ur ten-id-nettwali ara akk, ammer ahat. Ikumaṣa iruḥ ad ten-ibarek daɣen, ikumaṣa ad ten-ilɛel, ad d-yenṭeq s ddeɛwessu fell-asen, ikumaṣa daɣen ad ten-ittbarak. Win yebɣan ad iẓer acu n lbaraka, ad iruḥ Nombre 23. Ad ten-ittbarak. Nombre 22 akked 23. Tikkelt tis tlata daɣen, mas akka, ɛali keččini, ɛali, xellṣeɣ-k, wacu acu ur k-xdimeɣ ara, fkiɣ-ak azal, fkiɣ-ak ccan, wwiɣ-k-id ad ten-tneɛleḍ, keččini ad ten-tettbarakeḍ, dɣa yenna-yas, Dieu a béni, je ne révoquerai pas. Alléluia. Ṛebbi iburek, nekkini ur zmireɣ ara ad sen-d-kkseɣ lbaraka-agi. Ṛebbi iburek, nekkini ur zmireɣ ara ad ten-rreɣ ɣer deffir. Ṛebbi iburek, nekkini ur zmireɣ ara ad ten-nɛleɣ. Ṛebbi iburek, meɛna ulac win izemren ad yannuli, ad yesseḥbes lbaraka-agi. Ma d akken iburek-ik Ṛebbi, cciṭan ur yezmir ara ad yannuli lbaraka-agi. D ayen akka i k-in-ssutreɣ. Ad k-ḥelleleɣ. Ssuter-as i Ṛebbi, as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ lbaraka-agi. Bɣiɣ ad tban lbaraka-agi s wacu i tburkeḍ. Lbaraka-agi yebɣa cciṭan ad tt-iɣumm s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad tban. Ini-as Ṛebbi iburek, nekkini ur zmireɣ ara ad sen-tt-kkseɣ. Llan imdanen zemren ad xellṣen des fortunes, zemren ad xellṣen aṭas i wakken ad k-walin i lqaɛa. Twalam dagi, Balak ixelleṣ aṭas n yidrimen, aṭas n ddheb d lfeṭṭa, yerna yewwi-d akk timusniwin-is ara iḥellen winna bac akken ad ten-irgem. C'est-à-dire, llan imdanen, yessexdam-iten cciṭan, bien sûr, zemren ad xellṣen akk ayen sɛan pourvu ad k-walin tettruḍ, ad k-walin teɣliḍ, ad k-walin ur terruyusiḍ ara, ad k-walin ur tqeddceḍ ara, ad k-walin ur txeddmeḍ ara, ad k-walin ur tezwiǧeḍ ara, ad k-walin ur txeddmeḍ ara, ad k-walin ur tekkireḍ ara, ad k-walin ur teḥliḍ ara, ad k-walin thelkeḍ. Meɛna, ma d agella Ṛebbi iburek, yiwen ur yezmir ad yekkes lbaraka. Ini-as, ni l'enchantement, ni la divination contre Israël. Ur tetterruyusin iḥeckulen, ur tetterruyusin ṛṛuqya, ulac ara yerruyusin contre agdud n Sidi Ṛebbi. Ulac acu ara yerruyusin contre lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ. Ama d ṛṛuqya, ama d ssḥur, ama d iḥeckulen, ama d leḥruz, ama d iderwicen, ulac acu ay izemren ad yesseḥbes lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-as, l'Éternel a béni, je ne révoquerai pas. Sidi Ṛebbi iburek, nekkini ur zmireɣ ara ad sen-tt-kkseɣ. Ulac a wi izemren ad yannuler, ad yesseḥbes lbaraka n Umeɣlal. Amen. Meɛna Ṛebbi mi ara yella iburek-ik, mi ara yella Ṛebbi isers-d lbaraka ɣef tudert-ik, ad k-iqqar aql-i fkiɣ-ak daɣen la responsabilité. Xaṭer la bénédiction est égale la responsabilité. Ma d akken ifka-ak-d Ṛebbi lbaraka, iqqar l'Éternel a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du jugement. Sidi Ṛebbi, kra n wayen i d-ixdem yeswi. Kra n wayen anda k-isers Ṛebbi, xaṭer iḥwaǧ-ik. Inek ma amcum, mi yeqqim d amcum, ad iruḥ ar ǧahennama. Ma d amcum, ad iruḥ ar lɛadab. Alors ass-agi, Ṛebbi yefka-ak-d lbaraka, yerna-ak-d la responsabilité. Iburek-ik di ṛṛuḥ, iburek-ik di tmusni, iburek-ik di ccɣel-ik, yefka-ak-d la responsabilité i wakken ad tbarkeḍ wiyaḍ nniḍen, ad tessiwḍeḍ lexbar i wiyaḍ nniḍen, ad tẓalleḍ, ad tbarkeḍ wiyaḍ nniḍen. Ṛebbi yefka-ak-d une responsabilité, ma d agla iburek-ik, ḥerz lbaraka-nni-inek ur tt-ttḍeggir ara. Efk-as azal i lbaraka-nni-inek ur tt-ttḍeggir ara. Ma d agla Ṛebbi iburek-ik, yerna yella k-iqqar rniɣ-ak-d la responsabilité. Tessnem taqsiṭ n Ester? Ester, asmi wwin agdud, ass-agi, ad nṭeq akk la. Asmi wwin agdud n Wat Isṛayil d imerhan ar Babilun. Après, yekker Haman, axaṭer yugi ad s-isejjed yiwen, qqaren-as Marduci, Marduci d xali-s n Ester-agi, yugi ad s-isejjed, dɣa yenna-yas, ihi, ha, wagi yugin ad yesjed, ad t-nɣeɣ netta akked wegdud-is akk. Asmi yeqleb ad iẓer anwa d agdud-is, nnan-as d agdud n Wat Isṛayil. Yenna-yas, ihi, iruḥ ugellid, yenna-yas, atan yella yiwen n wegdud, dagi, l'empire-agi, axaṭer d l'empire, iḥekkem akk le Moyen-Orient, akk akin, akked l'Extrême-Orient, akk akin iḥekkem akk akin. Yenna-yas agdud-agi, ata bɣan ad d-kkren contre-k, i wakken ad k-sseɣlin, ad sseɣlin tamurt-ik. Dɣa ketben-d tabrat, ceggɛen-tt akk, nnan-as agdud-agi, telle date, ad ten-nessenger. Umbeɛd, Ester, tefka-as tegnit, tefka-as tegnit, agellid yebɣa ad ixtir tilemẓit gar tlemẓiyin akk tmura, axaṭer tameṭṭut-is tɛuṣa-t, iqeddem-itt. Yenna-as ad d-awiɣ tilemẓit nniḍen. Ṛebbi yessawel-as-d i Ester, isers-itt anda yerra-tt d tameṭṭut, yerra-tt d tagellidt, d tameṭṭut n, isem-is Artaksas, yewɛer cwiya kan isem. Umbeɛd, iburek-itt Ṛebbi. Tewweḍ ɣer dinna, tesɛa tiqeddacin, tixeddamin, ulac acu txeddem, bedden fell-as i kullec. D tameṭṭut ugellid. Bedden fell-as, ur ẓriɣ acḥal yid-sent. Ixeddamen, tixeddamin, kulci. Iburek-itt Ṛebbi, meɛna iruḥ ɣur-s Marduci, d xali-s, d netta i tt-iṛebban. Asmi yesla belli yeffeɣ-d lqanun i wakken ad snegren akk agdud n wat Isṛayil, acu yexdem? Irsa tacekkart, yerra iɣden ɣef uqerruy-is, iruḥ zdat tewwurt ugellid, zdat tewwurt n temdint, ansi yettɛeddi ugellid, yeqqim dinna. Et pourtant, netta d aɛessas i tewwurt-nni, meɛna ssnen-t akk dinna, ass-nni irsa tacekkart iɣden ɣef uqerruy-is, iruḥ yeqqim din. Lukan ad t-id-yaf ugellid dinna, ad t-yenɣ, axaṭer d interdit ad ixdem yiwen akken. Meɛna netta yenna-yas ɣef ugdud-iw ad xedmeɣ akken. Ixdem akken, yettru, yeqqim ar lqaɛa. Asmi tesla Ester belli xali-s irsa tacekkart, yettru, axaṭer win yelsan tacekkart di lweqt-nni, yerna ad yuẓum, ad yels tacekkart, ad ixdem aɣebbar ɣef uqerruy-is, lmeɛna-s yeḥzen, yettru ɣer Sidi Ṛebbi wakken ad ibeddel taswiɛt. Dɣa tɣawel-d, tewwi-as-d lqecc lɛali, lqecc-agi, tceggeɛ-d akk ixeddamen-is, tenna-yas, ɣiwel tefkiḍ-as lqecc-agi ad ten-yels. Yenna-yas, ur ttluseɣ ara lqecc-agi. Yenna-yas, ṣḥal d ara tɣimeḍ, Ṛebbi iburek-ikem, ad teqqimeḍ dinna, ad txedmeḍ accaren-im, ad txedmeḍ acebbub-im, ad teččeḍ, ad teqqimeḍ, balak ad tɣimeḍ dagi ur am-d-isawel ara. Ṛebbi iburek-ikem, meɛna yefka-yam une responsabilité, balak ad tɣileḍ ma d agella ur d-interveniḍ ara ɣef ugdud-agi-inem, ad teqqimeḍ ad tɛiceḍ. Yenna-yas, certes, ahat ad teqqimeḍ ad tɛiceḍ i kra n lweqt, ur txeddmeḍ acemma, meɛna Ṛebbi ad d-isekker wayeḍ, ad ɣ-isellek, kemmini akked twacult-im, ad temmteḍ, ad terɣeḍ, ad tnegreḍ. C'est-à-dire, Ṛebbi iburek-itt, meɛna ixdem-as une très grande responsabilité. Après, bien sûr, teṭṭawel iman-is, truḥ ugellid, mebla rendez-vous. Netta agellid i lweqt-nni, ma iruḥ ɣur-s walbeɛḍ mebla rendez-vous, ur yezmir. ad sen-d-yamer ad t-nɣen, ad s-yini acu k-id-iwwin ɣur-i, meɛna nettat, Ṛebbi iburek-itt, tufa une grâce, tufa lemzeyya ɣer ugellid, truḥ, tesṭebṭeb, tekcem, yerfed-d le sceptre-nni-ines neɣ aɛekkaz-nni-ines n ddheb, ixdem-as-d akkagini, truḥ-d tedducet, après yenna-as acu tebɣiḍ. Lweqt-nni akka, yerfed le sceptre-nni-ines n ddheb, ad tedducet, ccɣel i k-yefk la parole, yenna-as acu tebɣiḍ, tenna-as, bɣiɣ ad k-ɛerḍeɣ imensi. Kečč akked leflani. Win akken yebɣan ad ineɣ akk agdud. Asmi d-usan imensi, tenna-yas yella yiwen yebɣa ad yi-ineɣ, ad ineɣ akk agdud. Tenna-yas anwa-t wagi? Tenna-yas d Haman. Umbeɛd ayen akken yebɣa ad ixdem ugdud n wat Isṛayil, ad yeɛleq Marduci, yuɣal d netta i yettfeṛṛiǧ. Amen. Amen. Alors Ṛebbi yefka-yaɣ-d lbaraka. Ṛebbi yefka-yaɣ-d lbaraka, meɛna yefka-yaɣ-d la responsabilité. Ilaq ad njiri lbaraka-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi. Ṛebbi iburek Joseph, yessexdem-it 7 snin n tawant, après 7 snin n laẓ, Ṛebbi yessexdem Joseph. Yefka-as-d la responsabilité, yefka-as-d lḥikma, yefka-as-d l'intelligence, yessexdem-itt. Daymi ula nekkni ass-agi lbaraka i ɣ-d-yefka Ṛebbi, ad tt-nessexdem i nekkni, i twaculin-nneɣ, i wiyaḍ nniḍen, i tmezgida, ur njemmeɛ ara kan lecɣal i yiman-nneɣ. Ur njemmeɛ ara kan lecɣal i yiman-nneɣ. Yaw, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad nbedd tanẓar. Ayagi d-nesla akkagi d awal yeddren, d awal n tidet, d awal n ṣṣeḥ. Mačči d awal kan iruḥen akkagi, ad t-yawi waḍu, nesɛedda l'après-midi acki-tt, neɣ xaṭi, d awal n Sidi Ṛebbi yeddren, ad nessiwel am Jabet, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, nebɣa tameddit-agi, ad k-nini a Sidi Ṛebbi, barek-aneɣ. Akken i d-iqqar, ur ssutur ara lbaraka, ad s-nini xaṭi, ad s-nini, a Sidi Ṛebbi, barek-iyi, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, sers-d lbaraka-k. Efk-iyi-d une meilleure qualité de vie, a Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad tbeddel la qualité de vie-inu, a Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad waliɣ l'épanouissement, ad waliɣ tudert-iw ad tettfeǧǧiǧ, tudert-iw ad tettnerni, ad waliɣ a Ṛebbi le progrès, ad waliɣ rrbeḥ, leɣna, ad waliɣ a Ṛebbi tarnawt i tudert-iw. Efk-iyi-d a Ṛebbi les résultats ad ten-waliɣ. Mačči ad qqareɣ kan, meɛna bɣiɣ ad waliɣ s wallen-iw les résultats. Bɣiɣ ad waliɣ s wallen-iw lbaraka. Bɣiɣ a Sidi Ṛebbi ad terseḍ afus-ik. Ih, a Ṛebbi, bɣiɣ wakken lbaraka-inek ad tili multidimensionnelle, a Ṛebbi. Ad waliɣ a Ṛebbi lecɣal-iw ttubarken, lecɣal ifassen-iw. Ama di lkumirs, ama di leqraya, ama deg uxeddim-iw, ama di leqdic-iw, ama di twacint-iw, ayen akk xeddmen ifassen-iw. Afus n Ṛebbi n Isṛayil, Ṛebbi n Yeɛqub, Ṛebbi n Abṛaham, n Isḥaq, n Yeɛqub, Yasuɛ Lmasiḥ, bɣiɣ Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-ik, ger-d afus-ik ɣef tudert-iw. Ger-d afus-ik ɣef tudert-iw. Ala i ddeɛwessu. Ala i ddeɛwessu nesɛa lbarakat. Ala i ddeɛwessu nesɛa lbarakat i tudert-nneɣ. Ala i ddeɛwessu nesɛa lbarakat i tudert-nneɣ. A Sidi Ṛebbi, tanemmirt. Neẓẓall, neẓẓall, neẓẓall i Ṛebbi. Ass-a Sidi Ṛebbi, ass-agi mi d-usiɣ ɣer dagi, mačči kan. Ass-agi mi d-usiɣ ɣer dagi, mačči akken ad uɣaleɣ akken i d-usiɣ. Meɛna bɣiɣ ad waliɣ lbarakat n Umeɣlal. Barakat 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 n Umeɣlal. Neẓẓall, neẓẓall, neẓẓall s tutlayin, neẓẓall s lefransist, s l'arab, s lkabir, neẓẓall, neẓẓall, a Sidi Ṛebbi, barek-iyi deg uxeddim-iw, barek-iyi di zzwaǧ-iw, barek-iyi a Ṛebbi, barek deg waɣḍ-iw, barek arraw-iw, bɣiɣ ad ttwaliɣ tbeddel tudert-iw a Sidi, ad ttwaliɣ tbeddel tudert-iw a Sidi, bɣiɣ a Ṛebbi, ad waliɣ s wallen-iw, ad waliɣ nekkini ad rnuɣ, ad rnun, ad walin wiyaḍ nniḍen. Ad waliɣ nekkini, ad twali tmezgida, ad walin deg uxeddim-iw, ad twali twacult-iw. Wa k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Sidi. Wa k-iniɣ tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef lbaraka-nni. D kečč i yi-iburken, d kečč i yi-d-ifkan, d kečč a Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yewwi taɛeṣṣabt yesnan ɣef uqerruy-is. Daɛwessu-nneɣ iwwi-tt. Daɛwessu-nneɣ iwwi-tt ɣef uqerruy-is. Taɛeṣṣabt n yisennanen ɣef ddemma n daɛwessu-nnek. Ɣef ddemma n daɛwessu-nnem. Taɛeṣṣabt n yisennanen iwwi Yasuɛ i wakken kečč ass-agi, kemm ass-agi ad tettubarkeḍ. I wakken ad nettubarek. Mačči pour rien i yewwi taɛeṣṣabt n yisennanen ɣef uqerruy-is. I wakken ass-agi kečč ad tesɛuḍ taɛeṣṣabt n ddheb. I wakken ad tesɛuḍ taɛeṣṣabt n ddheb, taɛeṣṣabt n tmannagt. Yasuɛ yewwi taɛeṣṣabt n yisennanen ɣef uqerruy-is, i wakken ad tesɛuḍ keččini ass-agi karama, ad tesɛuḍ tamanegt ass-agi. Ulac akk i izemren ad yannuli lbaraka n Yasuɛ ɣef tudert-iw. Ulac akk i izemren ad yannuli, neɣ ad yesseḥbes, neɣ ad yessefsex lbaraka n Yasuɛ ɣef tudert-iw. Ɣef warraw-iw, ɣef tmeṭṭut-iw, ɣef uxxam-iw, ɣef uxeddim-iw, ɣef ccinu, ɣef ministère-iw. A Sidi Ṛebbi, barek-iyi, a Sidi Ṛebbi. Barek-iyi, a Sidi Ṛebbi. Sers-d afus-ik fell-i, barek-iyi, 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 a Sidi. Sqedc-iyi lɛaḍima-k, sqedc-iyi tmannagt-ik, sqedc-iyi deg uxxam-ik, sqedc-iyi a Ṛebbi deg tmesgida-k, sqedc-iyi deg watmaten-iw, s yessetmaten-iw, s yisem n Yasuɛ. Relâche des bénédictions de nos pères. Relâche des bénédictions de nos pères. Relâche des bénédictions, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ. A Baba Ṛebbi, serreḥ-d i lbarakat-ik di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, serreḥ-d i lbarakat-ik di lewqat-agi. Deg yisem n Yasuɛ. D ccan-ik i yellan, d kečč i d ameqqran i iḥekmen ddunit-a. D lmil-ik i d ṭṭerf, d ccan-ik i yellan, d kečč i d ameqqran i iḥekmen ddunit-a. Di tgeldit-ik, di tgeldit-ik, ara ilin, di tgeldit-ik, di tgeldit-ik, di tgeldit-ik. Ala i deɛwessu nesɛa lbaraka. Ala i deɛwessu nesɛa lbaraka. Nesɛa lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ. Ala i deɛwessu nesɛa lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ. Ala i deɛwessu. على رؤوسنا في المجد والغنى، تملأ حياتنا بركات غزيرة. على رؤوسنا في المجد والغنى، تملأ حياتنا. ندمنا على لنا البركات، تفتح كنز السماء، تأتي بالتعويضات. ندمنا على لنا البركات، تفتح كنز السماء، تأتي بالتعويضات. في الارتفاع، فقد نكون في الارتفاع، في الارتفاع، في الارتفاع. باسمك نذهب نقوى في كل يوم، لنا فرح الرب، نغلب كل هم. باسمك نذهب نقوى في كل يوم، لنا فرح الرب، نغلب كل هم. نتشدد بك، فأنت الأعظم. أعداؤك يبنون وأنت تهدم. نتشدد بك، فأنت الأعظم. أعداؤك يبنون وأنت تهدم. في الارتفاع، في الارتفاع، فقد نكون في الارتفاع، في الارتفاع، في الارتفاع. كل آلات الأعداء تعتلى الارتفاع. يوم القيامة تسترجع ضدنا. كل آلات الأعداء تعتلى الارتفاع. يوم القيامة كل الأشياء معا تعمل لخيرنا. نسترجع بلاء صارت حياتنا. كل الأشياء معا تعمل لخيرنا. وسجلنا بل صارت حياتنا. في الارتفاع، في الارتفاع، فقد نكون في الارتفاع، في الارتفاع، في الارتفاع. Seg-nneɣ d aberrani, leɛdaw n Sidi Ṛebbi. Seg-nneɣ d aberrani, leɛdaw n Sidi Ṛebbi. S-sselṭan deɛwessu fell-i. S-sselṭan deɛwessu fell-i. Lexlaṣ n ddnub yegguni, aɣuraf n ṣṣeḥ yessi. Lexlaṣ n ddnub yegguni, aɣuraf n ṣṣeḥ yessi. Ɛeggeḍ a Sidi Ṛebbi, ɛeggeḍ a Sidi Ṛebbi. taẓallit n Yeɛqub, yenna-yas: "Ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-iyi." Yawa, yenna Sidi Ṛebbi ass-agi: "Ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-iyi." Yeɛqub, mi d-imlal akked Sidi Ṛebbi, uqbel ad yerr isem-is Isṛayil, mi yemyuṭṭaf akked Ṛebbi, qrib ad yali wass, as-iqqar: "Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, qrib ad yali wass." Dɣa yenna-yas: "Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ-iyi. Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ-iyi, a Sidi Ṛebbi. Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ-iyi." Umbeɛd, acu yeḍran? Yenna-yas: "Isem-ik." Yenna-yas: "Isem-ik." Yenna-yas: "Isem-iw Yeɛqub." Yenna-yas: "Ihi, sya d asawen isem-ik ad yuɣal Isṛayil." A Sidi Ṛebbi, ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-iyi. Ur k-ttserriḥeɣ ara arma tbeddleḍ-iyi isem. Ass-agi ur k-ttserriḥeɣ ara, ur tteffɣeɣ ara sagi arma ḥliɣ. Ur tteffɣeɣ ara sagi arma ttwaserrḥeɣ. Ur tteffɣeɣ ara sagi arma ttubarkeɣ. A Ṛebbi, ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-iyi. A Ṛebbi, efk-iyi-d lekwaɣeḍ-iw. Efk-iyi-d axeddim-iw, efk-iyi-d axxam-iw, efk-iyi-d tameṭṭut-iw, efk-iyi-d argaz-iw, efk-iyi-d dderya-iw. A Sidi Ṛebbi, ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-iyi. Ur k-ttserriḥeɣ ara arma tburkeḍ-iyi, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ. A Baba Ṛebbi, barek, barek, barek a Baba Ṛebbi, atmaten-iw, tisetmatin-iw, yeɛni deg tefsisat. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ini-as ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tburkeḍ-iyi. A Ṛebbi, sers lbaraka, sers lbaraka, sers lbaraka ɣef zzwaǧ-iw, ɣef twacult-iw, ɣef tmeṭṭut-iw, ɣef urgaz-iw, ɣef warraw-iw, ɣef uxeddim-iw, ɣef uxxam-iw, sers afus-ik a Sidi Ṛebbi ɣef les projets-inu, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, tura ad neṭqeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, comme un prophète. Comme un homme de Dieu, comme un prophète. Ad nedheɣ s lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwen. Ad nedheɣ, ad hedreɣ s lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwen. Lbaraka di ṛṛuḥ, lbaraka i ḥellu, i userreḥ, i tarnawt, i zzwaǧ, i la réconciliation, i uxeddim. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ n Naṣir. La breka sada breka na moroko na sakra da basaya. Yeni brina aleko sada breka sada breka. Alléluia. Nniɛma, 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 nniɛma. Nniɛma, ṛṛeḥma, ṛṛeḥma, ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma a Ṛebbi a ddunit. Ṛṛeḥma a Ṛebbi a ddunit. Miséricorde, miséricorde, miséricorde. A Ṛebbi, sers lbaraka, lbaraka, nniɛma ɣef warraw-ik, ɣef ccɣel-ik, ɣef yisem n Yasuɛ. Kra n wayen yerɣan, kra n wayen i mazal d iɣden, ad d-ikker tura s yisem n Yasuɛ. Ad imɣi tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-ifteḥ ubrid d ajdid di ṣṣeḥra tura s yisem n Yasuɛ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n wayen igrarben ad yuɣal ad ifteḥ tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n wayen yemmuten ad d-itḥaya tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ama di lɛalaqat, ama deg uxeddim, ama di twacult, ama di dderya, ama di lkul, s yisem n Yasuɛ, di les affaires. S yisem n Yasuɛ, kra n wayen yemmuten, kra n wayen iferqen ad yuɣal ad yeddukel. Kra n wayen iferqen, kra n win ixeṣren tawacult-is ad yuɣal ad tt-id-irbeḥ, ad yuɣal ad tt-yerr. Kra n win ixeṣren axeddim-is ad yuɣal ad t-yerr s yisem n Yasuɛ. Ad nedher s lbaraka. Kra n tewwurt iɣleq cciṭan, ad tt-nefteḥ tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n tewwurt i d-yefteḥ cciṭan, ad tt-neɣleq tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur nqebbel ara, ur nqebbel ara ddeɛwessu. Ala i ddeɛwessu. Ala i ddeɛwessu. Tesɛa lbaraka. Ala i ddeɛwessu. Nugi kan a ddeɛwessu. Ddeɛwessu imawlan, ddeɛwessu lejdud, ddeɛwessu lesbab, ddeɛwessu aɣ-ǧǧan ssḥur, iḥeckulen, imukan ɛlayen, ddeɛwessu n ṛṛuqya, ddeɛwessu n ddyanat, ddeɛwessu iseflawen, ttwares s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.